Çetin çerepahalar. Taa martların içindän çıktıynan küçük çerepahaları bekleer uzun yol. O üzdän ki onnarın anaları yımırtaları gömerlär kumlar içinä. Denizdän uzak eni duan çerepahalara sıra geler geeri gitmää uzun yol. Bu diil kolay yol, neçinki deniz çerepahalarında yok ne ayak, ne bacak, sade filozlar. Küçücük çerepaha, angısı filozlarınnan kum üstündä gider, herbir tepecik büük bayır gibi geler. Ama sän sayıkla, ne kadar büük görüner bu tırnak kadar ufacık hayvancaa denizin büük dalgaları. Etiştiynän denizä, onnar birkaç gün üzerlär, aarayarak otları, angıların üstündä var nicä durgunup dinnenmää hem kuvetlenmää. İi olacek, eer onu kimsey imesä, o bulunca o otları. Allah biler, küçücük bir çerepaşkacık olmaa pek zor. Ama herliim o bitkiyädän çalışarsa, soran yaşayabilecek taşlar içindä raat, iyeräk sevdii otları. Allah biler ki, insan da olmaa her kerä diil kolay. Ama bizim uurumuz çalışmaa bitkiyädän hem inanmaa, ani Allah yardım edecek bizä herbir iştä, brakmayacek bizi, hem O isteer, ani biz dä brakılmayalım yolumuzdan. Ya sölä bana şindi, var mı sendä ölä oldu, ani sän istedin brakmaa çekettirdiin işini? Biler misin, ne deer Allah? Biz her taraftan sıkıntıdayız, ama ezilmiş diiliz. Biz kahırlanêrız, ama umutsuz diiliz. Korinflilerä 2-ci kiyat, 4-cü baş, 8-ci er.